Ada tinasok 14,000 pesos nga balor iti apawatok tila kumpiskar dagiti otoridad kagidan ti padang sarabo iti baro katawan. Kabilang kadagiti na kumpiskaran iti apawatok ket iti ilit ti Luna, Bawang, Arengay, San Juan ken dito syudad ti San Fernando, La Union. No idilig idi napangatawan ket basit ita iti na kumpiskar apawatok. Iti damag, iti kompleto mga damag, idanon ni Bombo MJ Ortiza. Mapabot iti nasurok 14,000 nga gatab iti paputok, when illegal nga paputok iti kinumpiskar dagiti otoridad. Do sa dino detikat iti probinsya iti La Union, kagidan pa lang iti napalabas or nga panang sarabo iti Baro Atawen. Do sa dino kaya tabalig iti naiswat nga panakadisposa kanisamatan at iman na dati na kumpiskar nga firecrackers ken pyrotechnic device nga naginwat iti La Union Grandstand itatay bigat. Dagiti nasa nga paputok ken na kumpiskar dagiti otoridad iti ilit Agoo, Arengay, Bawang, San Fernando, Luna, ken kasamatan iti San Juan. Sa dino, ket adan iti kabuklan nga 480 pieces iti nagdadudu mga paputok ken agata dagitoy iti aganaya 14,600 pesos. Tikun iti nasang opisyal, mas basbasit kinunana dagiti na kumpiskar nga dilig, iti napalabas atawan mga ipasindag kinunana sumusulod dagiti tagilako, iti pala ang paputok. Iti man na panagdagan iti panagsarita ni Police Colonel Jonathan Calixto. Dagiti nga paputok at na kumpiskar dito la first and second district, especially in Agoo, Arengay, Bawang, San Fernando City, Luna in San Juan. Dagiti nga paputok dagiti illegal nga han nga na label. Kumbaga lumampas siya sa lumampas siya doon sa patakaran kaya illegal ito. Okay. Saan niya dagiti nga paputok sa niya dagiti nagnagan na sa itin manong kadisa iti nga pidaso dagiti iti tunggal iti sa mga isa. Dagiti nga paputok kata dagiti iti trumpilyo, Judas belt, quitis, amounting to 14,600. Okay. So baban ka rin mo din natin sikat edi na palabas sir ada ka di mo tikas sir nga na kumpiskar or tatalang. Ada the previous month lang Christmas 2020 ada mat lang tinakonpiskar. May basan mo tani tinapalpalabas sir. Basit baka di sir dagiti na ako tatang illegal nga paputok sa. At least basit ti nakonpiskar tata ibig sabihin sumusurot man dagiti pyrotechnics companies. Kabayatan na iti pay nagbaling nga mensahe ti nasang opisyalin pagganit nga umunang alawas pa lang iti bulan iti Disyembre ket dagusan na nakadeploy dagitoy iti kapulisan dagiti strategic location kay nang isayang kadat inspection dagitoy iti naduma-duma lugar kang rona nakadagiti pagtagilakon iti paputok tapno may panamnama iti kinatalgad dagiti umiliya. Kinumpirma mo ti nasang opisyal nga iti listaan da ket walo dati man na nailistada nga percarcerated injuries no sa dino ket iti kinuna na basbasit lang dati kinuna na kadagiti man na napalabas nga tawen no sa dino dati ket pakadawan namat or pakadayawan namat ken namang ipanaglangan ni rami da amen dagiti otoridad iti kabalanda para iti panakapatalgad iti publiko kagidan pa lang iti panang sarabo iti Baro Atawen. Kabayatan na minsan manan nga mapelan ni Police Colonel Jonathan Calixto iti publiko asapay kuma tagkay kaisa at tagarod mamadanimutan iti eleksyon pasutman iti panagsarita ken kasamutan mensahe ni Police Colonel Jonathan Calixto. Now, let us continue working together as we are getting ready for the elections this coming May 2022. Bombo MJ Ortiza reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 iti La Union, Basta Radyo. Bombo!